Saya akan coba video call Ibu Lutam ya. Halo. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Boleh diperkenalkan namanya dengan siapa dan di mana sekarang? Oke, nama saya Cecilia Lutam. Saya berasal dari Tawau Sabah. Memang asli orang Malaysia? Tawau Sabah. Asli orang Malaysia? Ya, saya memang orang Malaysia. Cuma kalau keturunan dari sebelah beliau, bapak saya daripada Manado. Manado, Masya Allah. Oke, tadi pagi kita kan saya lagi ada live di TikTok. Ibu Lutam bilang ada kisah keajaiban salah yang dirasakan. Saya ingin dengarkan cerita ada sejak awal. Boleh ceritakan? Iya. Boleh. Cuma saya kongsilah apa yang pengalaman saya. Pertama sekali, sebelum saya kenal Ustaz dari YouTube, saya memang dulu orang kata tidak tahu tentang apa kelebihan itu selawat. Yang saya tahu fikiran tentang duniawi saja. Tentang duniawi, betul. Saya betul-betul cetak dengan agama dulu. Lepas tu bila saya sudah berumah tangga, kemudian saya ada anak. Lepas tu saya di situ pula ada masalah keuangan, masalah rumah tangga dengan suami, dengan keluarga. Dan kemudian saya cuba cari macam mana saya mau selesaikan masalah semua tu. Bila saya buka YouTube, saya ternampak pertama sekali saya nampak YouTube Ustaz. Masa tu tahun berapa? saya terkejut. Tahun berapa? Dah selesai macam tahun 2018. Okey. 2018 tu, masa tu belum COVID lagi. Memang saya tahu masa tu belum COVID. Masa tu saya baru habis pantang tu, tak silap saya anak yang keempat. Jadi di situ memang masalah ekonomi dengan masalah rumah tangga memang yang tidak jauh kritikal, tapi orang bilang yang masalah sikit lah, memang sangat masalah. Jadi bila saya tengok Ustaz punya tu, saya belum lagi join, tapi saya selalu tengok video Ustaz. Saya cakap, oh begini rupanya berselawat pun boleh, banyak kelebihannya. Saya tak tahu selawat tu banyak kelebihan Ustaz. Saya memang tak tahu. Betapa ceteknya saya tu dengan ilmu agama ni. Dan kemudian saya ikut cara Ustaz. Saya ikut Ustaz, selalu share pengalaman. Mula-mula Ustaz beritahu kelebihan. Awal mula mengamalkan berapa banyak? Berapa? Mula-mula saya mengamalkan dalam selawat Jibril dalam 100 kali. Lepas tu saya naik 300 kali. Tapi yang saya sangat terkejut, masa saya mula-mula buat yang Ustaz suruh ajar selawat Jibril, saya cuba 100 kali. Yalah, walaupun 100 kali tu bagi saya macam memang susah. Saya ingatkan senang. Bila Ustaz sebut, saya bilang, senangnya. Tapi bila saya baca tu kan, siswanya mau sampai 100. Banyak ujian. Kadang-kadang saya buat kerja sana, buat kerja-kerja rumah, buat urus anak, sampai saya terlupa berapa sudah saya buat. Terus saya kena ulang lagi balik, sebab saya tak tahu lagi, masih banyak lagi pengalaman. Orang bilang masih banyak yang saya tak tahu tentang selawat ni. Kemudian saya pernah buat tu sampai 100. Saya tak sangka, saya tidak sedar dalam beberapa hari tu rezeki saya, tiba-tiba orang datang bagi saya rezeki dalam bentuk makanan. Masa tu saya memang ada masalah tentang keuangan. Kemudian datang orang, kawan-kawan, keluarga berikan saya rezeki. Masa tu saya belum sedar lagi. Dan lepas tu saya masih lagi tengok Ustaz punya selawat. Saya cakap, apa kelebihannya ni? Saya sudah baca, saya belum dapat rasa. Bila saya tengok balik, lepas tu saya teruskan juga zikir Ustaz. Saya teruskan juga. Bila saya amalkan tu, bila saya tengok Ustaz punya tu pun, terus saya tengok, oh rupanya rezeki tu pun bukan saja rezeki tu melalui duit, melalui makanan, melalui sihat, kan, kesihatan pada anak-anak, pada keluarga, dan orang bilang jalinan silaturahim. Di situ baru saya tahu semuanya. Saya bilang, Masya Allah, subhanallah. Saya bilang memang saya sangat bersyukur masa tu. Saya teringin masa tu nak bercakap pada Ustaz, tapi masa tu pun memang susah mendapat. Saya cakap, macam mana mau cakap dengan Ustaz ni? Saya ni malu. Lepas tu saya segan juga mau kongsi pengalaman sebab saya ni masih tak berani mau bercakap.
Saya tak berani jawab Ustaz. Tapi saya selalu kejar Ustaz tu kan. Kalau buka YouTube, saya selalu temis dengan Ustaz punya live. Oh iya. Live Ustaz tu saya mesti temis. Saya tengok, alamak, sudah pula limpas live-nya. Allah. Tapi lepas tu bila saya jumpa Ustaz live tu kan sering marah-marah. Macam mana pakai ibu-ibu tak tetap suka kan saya marah-marah tu? Ya, masa Ustaz tu kan, masa Ustaz selalu live kan, saya selalu dia semua bercakap, takut Ustaz ni karam, saya bilang. Tetapi masa tu saya bilang, tak peduli, saya tak kisahlah tu dia negara, tapi mesti bersebab, dia mesti bertegas. Sebab ialah orang selalu tanya kan benda yang sama. Jadi saya kan bila saya tengok, saya ketinggalan. Selepas saya scroll balik tu, message semua tu dari YouTube, oh ini saya bilang. Lepas tu saya ada tanya je soalan dengan Ustaz. Tapi masa tu Ustaz belum faham lagi macam bahasa-bahasa orang Malaysia. Saya bilang Ustaz tak faham. Saya bilang macam mana saya mau explain dengan Ustaznya. Jadi saya hanya tengok saja. Tapi memang saya tak pernah putus-putus. Memang tengok live Ustaz. Memang saya selalu join. Cuma Alhamdulillah lah, saya tak sangka dengan saya selalu berselawat, hati saya tenang. Saya pernah ada masalah yang sangat orang bilang, bagi saya rasa kritikal. Sebab masa tu keuangan, kemudian saya dicari dengan orang tak percaya dengan saya, orang macam-macam maki-maki saya. Banyak hutang. Dengan sebab tu hati saya sangat kena Ustaz. Semasa tu banyak hutang. Semasa tu. Iya. Masa tu sekarang pun masih ada hutang. Cuma masa tu hutang saya tu yang orang bilang, saya tak tahu, saya macam buntu. Saya tak tahu Ustaz macam mana saya mau selesaikan. Tapi lepas tu saya ingat berselawat. Saya selawat Jibril. Yang pertama sekali memang saya tahu saya selawat Jibril lah dulu. Saya selawat Jibril. Sekarang ni baru saya macam-macam selawat saya sudah tahulah. Jadi masa saya selawat Jibril tu, hati saya sangat tenang Ustaz. Tenang sekali. Sampai saya cakap dalam hati saya, kenapa aku tenang ya? Sedangkan aku ada masalah. Betul Ustaz. Saya bilang betul kah ya? Sampai saya menangis, saya bersyukur, ya Allah Tuhanku, Allah mudahkan segala urusan saya. Dan saya tak sedar, sedikit-sedikit saya bayar hutang-hutang tu. Alhamdulillah, terbayar juga. Macam mana ibu boleh membayar padahal semasa tu sulit? Apakah ada penambah bisnis yang semakin ramai? Dari mana asalnya? Cara membayarnya dari mana? Sebenarnya saya pun tak sedar sebenarnya macam mana saya lunaskan amanah-amanah saya tu. Cuma yang saya perasan, setiap kali kalau saya gaji kan, kalau saya sudah gaji akhir bulan, saya akan bayar sedikit. Contohlah hutang saya tu, saya ada pernah hutang dalam RM1,000. Saya tak tahu lah kalau mata wang di Indonesia berapa. Saya bayar dalam 100, 200. Memang makan masa yang lama. Tetapi itulah saya kadang bulan ni saya bayar, bulan depan saya akan bayar lagi hutang yang lain. Jadi terpaksa yang bulan yang lalu tu saya tertangguh sebulan, saya bayar lagi satu. Bulan lepas tu yang bulan ini saya bayar lagi yang satu. Tapi saya tak sedar hutang saya boleh lunas begitu Ustaz. Sedangkan saya cakap berapa saya baru bayar. Saya tak tahu macam mana. Saya tak tahu macam mana hutang tu boleh lunas. Sampai saya pernah dapat duit dalam bank. Saya dapat duit dalam bank RM200. Sedangkan dalam akaun saya tu ada tinggal 500. Saya cakap 500 ni saya ada bayar hutang lagi. Kalau saya bayar hutang semua memang tiada duit saya. Tapi bila saya buka keesokannya tu 200. Kemudian saya tengok statement bank. Saya tengoklah dari mana tu duit dapat. Tak ada langsung Ustaz. Tak ada. Ibu ada tanya tak ke orang bank, ke customer service di bank, tak ada tanya? Saya tak ada tanya. Sebab saya tengok saya dapat statement tu, saya cakap sebab saya pernah tanya begitu. Duit saya macam ada bertambah berapa ringgit saja. Dia cakap memang itu duit puan. Itu saya dah cakap. So itu lepas tu saya tidak akan tanya lagi. Tapi ini 200 Ustaz, RM200. Subhanallah, sampai sekarang saya macam, ya Allah, saya sangat bersyukur saya dapat mengenal Ustaz melalui YouTube. Ibu, dan dari YouTube pula. Sebentar saja ya, ada orang datang. Okay.
Ada yang antarkan pos nih, saya datang pos nih. Oke, udah. Oke. Wow. Boleh lanjut, boleh lah. Sampai mana tuh Ustaz? Saya pun lupa soalnya. Oh tadi saya tanya apakah ada ditanya pada bank? Tak ada tanya, tentu. Iya, dari bank saya tidak tanyakan sebab saya dapat 200 itu memang saya sangat terkejut. Kenapa saya dapat duit sampai 200 sudah dalam account? Sebab saya tengok statement tu Ustaz, dalam bank tu, history bank tu pun tidak ada kemasukan, tidak ada pengeluaran pun masa tu saya buat. Memang tiada. Saya cakap subhanallah, mungkin rezeki Allah bagi. Dan masa tu sebenarnya saya simpan juga, saya takut mana nak tahu kan, mungkin bank tu akan mungkin tersalah masuk kah. Saya biarkan dalam masa sehari. Saya biarkan dalam masa sehari, esoknya saya tengok masih ada lagi. Dan saya cakap ya masih ada lagi. Dan saya cakap subhanallah, memang rezeki Allah bagi. Sangat ajaib, sangat ajaib. Ajaib. Memang sangat ajaib. Okey, di antara semua pengalaman keajaiban salawat yang Puan rasakan sejak dari awal sampai sekarang ni, apa yang dirasakan paling dahsyat yang tak terlupakan sampai sekarang selain daripada yang tadi? Ada lagi? Ada lagi tak? Banyak Ustaz, banyak. Yang paling saya dapat lupa bila masuk Covid. Macam mana tu? Bila masuk Covid. Masa Covid, subhanallah. Masa Covid tu saya kena positif. Saya kena positif Covid. Saya bersama dengan anak-anak, dengan bapa saya lah, beliau saya. Suami saya, dia jauh daripada rumah, dia bekerja jauh. Jadi saya sahajalah yang urus anak-anak. Masa saya kena positif Ustaz, masa tu saya tidak tahu saya positif. Saya tidak tahu positif. Cuma orang cakap simptom-simptom positif tu memang ada. Tapi masa tu kan ialah kalau saya pergi ke hospital, saya cakap siapa jaga anak-anak saya masa tu. Kemudian masa tu saya betul-betul saya hanya berserah pada Allah. Saya berserah pada Allah. Kemudian saya yakin Allah pasti akan ada cara penyelesaiannya. Anak saya yang pertama tu, dia hanya mengurus saya masa saya sakit. Dia sediakan saya makan, minum, saya tak boleh bangun sudah. Anak saya yang bongsu tidur di sebelah bahu saya ni. Sambil dia cium pipi saya cakap, dia memang sakit, saya tetap dengan mama. Dan anak saya yang pertama tu, dialah urut saya, dialah yang sedia makan minum masa saya sakit. Sampai dia cakap, mama, dia cakap, mama tak perlulah risau. Semua sakit mama tu biar saya yang ambil. Anak saya tu masa tu umur dia 7 tahun. Jadi saya sampai saya menangis, saya berserah pada Allah. Dan memang saya takkan orang cakap saya takkan pernah, itulah kelebihan kalau sudah kita biasakan berselawat, memang kita takkan, orang bilang selalu berkumat kami lah menyebut selawat kan. Masa saya disahkan positif dan anak-anak saya pun dicek positif, anak-anak saya yang 3 orang ni, sedangkan mereka tidur dengan saya dekat, negatif semua. Negatif sah. Subhanallah. Anak saya yang dia niat untuk saya, dia cakap semua penyakit sakit tu dia ambil. Sebelum tu, masa dia sebut cik tu Ustaz, dia cakap, mama, biar saya yang ambil semua penyakit mama. Selepas disebut tu Ustaz, sakit saya kurang. Saya punya nafas tu masa tu memang saya tak boleh bernafas. Macam saya rasa antara hidup dan mati. Saya rasa macam nak mati sudah. Kurang Ustaz. Sampai saya boleh duduk, saya beristighfar lagi. Dan sampai saya menangis. Saya cakap, ya Allah Tuhanku, sangat orang yang miracle lah, ajaib. Dengan doa anak juga pun makbul. Dan anak saya tu, sedangkan dia daripada saya untuk jaga saya, dia positif. Dia positif? Langsung pindah nak? Dia positif. Pindah penyakit itu? Kami sama-sama positif. Tapi anak saya yang 3 orang tu, yang tidur dengan saya sebelum dia pula, negatif. Subhanallah Ustaz. Berapa lama kemudian Puan sembuh dari penyakit itu? Berapa lama sembuhnya? Dalam masa saya 14 hari, dalam masa 1 bulan juga Ustaz. 1 bulan.
Sebab masa tu belum ada lagi suntikan kan, suntikan dos 1, dos 2 untuk COVID punya belum ada. So dalam masa sebulan, anak saya pun dalam masa 14 hari. Tapi yang miracle ni Ustaz, masa anak saya dibawa ke hospital, anak saya saja seorang tidak ada jangkitan virus dalam badan, tetapi dia positif, tapi tidak ada jangkitan virus dalam badan. Alhamdulillah, subhanallah. Memang saya sangat bersyukur Ustaz. Saat masa tu pun saya berdoa juga. Saya cakap, ya Allah, kau permudahkan urusan anak-anakku, selamatkanlah anak-anakku ya Allah. Alhamdulillah, doa termakbul. Dengan doa, dengan berzikir, subhanallah. Memang banyak kelebihan Ustaz berzikir. Jadi sangat saya bersyukur. Tadi ibu bilang semasa ibu sakit itu yang memasak, yang menyiapkan makan adalah anak ibu. Dia juga yang belanja ke pasar, ke kedai untuk belanja untuk beli. Tidak Ustaz, sebab masa tu bukan Ustaz, sebab masa saya sebelum saya terbaring pagi tu saya sempat masak. Saya sempat masak banyak makanan. Mungkin itulah tu kan Allah nak mempermudahkan urusan untuk anak-anak saya, sediakan makanan untuk saya. Jadi masa tu saya memang sedia banyak makanan, dan selepas saya masak tu saya memang tak boleh bangun sudah. Saya terus baring, saya tak boleh bangun sudah sampai ke malam. Saya masak pagi, tengah hari saya siap masak, dari tengah hari tu sampai ke malam saya tak boleh bangun sudah Ustaz. Saya tak boleh bangun sudah. Saya punya nafas pun subhanallah, tulang-tulang pun sakit. Masya Allah. Kalau dari memang sangat miracle Ustaz. Kalau dari segi rezeki macam mana sekarang? Dah jauh berubah dibanding dulu segi rezeki? Rezeki dia selalu Ustaz, turun naik. Tapi orang cakap memang ada perubahan juga sedikit lah. Sebab saya sekarang pun bukan saya selawat Jibril sejak dulu. Saya ingatkan selawat Jibril saya Ustaz. Lepas tu saya selalu juga tengok juga ustaz lain. Saya dengar juga ceramah-ceramah. Saya amalkan juga selawat munjiat dengan selawat Ibrahimiyah. Okay. Tapi itulah, saya sangat bersyukur. Apapun macam hari ini Ustaz, urusan saya, kereta saya hari ini rosak, sudah 3 hari. 3 hari sudah rosak. Okay. So kemarin saya cari kenderaan untuk anak saya sekolah dan saya bekerja. Memang orang cakap memang bukan rezeki lah, memang bukan rezeki kemarin. Jadi anak-anak terpaksa cuti sekolah dan terpaksa saya cuti kerja. Dan hari ini semalam saya sudah berniat, saya sudah berdoa, semoga Allah permudahkan segala urusan. Alhamdulillah Ustaz, tadi pagi ada kenderaan yang telah menghantar anak-anak saya secara percuma lagi Ustaz. Siapa yang bawa? Tetangga? Jiran tetangga? Bukan. Kalau di sana apa cakap? Kepala sekolah kah? Oh ya. Guru besar? Kepala sekolah. Kepala sekolah. Ya, kepala saya malukan dengan guru besar dia, dan guru besar sekolah tu pun dengan seikhlas hati dia nak ambil anak-anak saya untuk hantar ke sekolah. Subhanallah. Dan kemudian tadi masa yang sama pun bengkel ada telefon, dia cakap kereta sudah baik, boleh diambil. Lepas tu dia cakap sepatutnya bayaran tu, harga kereta tu perlu dibaiki RM2,000. 2,000. Mahalnya. Tetapi sebab ada masalah enjin, saya pun kurang pastilah Ustaz. Tetapi dia telah bagi dari 2,000 pergi harga 800 Ustaz. Jauh sangat turunnya. Ya Ustaz. Kenapa? Saya pun terkejut sampai saya nangis. Kenapa? Saya menangis tadi tu. Kenapa dia boleh bagi turun? Dia tak rugi kah? Itulah yang saya heran. Dengan seikhlas hati dia cakap begitu. RM800. Saya perlu. Itu pun RM800 dia cakap boleh bayar ansur-ansur. Dan ibu subhanallah. Dan motor tu kereta tu dah boleh bawa pulang? Belum? Ya, kereta tu boleh saya bawa pulang. Dia cakap nanti petang akan hantar. So nanti petang insya-Allah saya akan ambil anak-anak lah. Tak perlu lagi saya mencari kenderaan. Masya Allah Ustaz, miracle sangat dengan berselawat ni Ustaz. Miracle sangat miracle. Banyak ajaib Ustaz. Satu lagi yang saya nak kongsi, yang saya dapat lupa Ustaz, sampai sekarang saya ingat,
masa COVID, kita tak boleh keluar. Keluar dari rumah. Sedangkan saya bekerja. Jadi saya bekerja, saya kena bawa anak saya. Sebab tu dia jaga anak saya. Beliau saya sudah tua. Dia tak larat untuk jaga anak saya. Saya pergi ke balai polis. Saya minta surat kebenaran tu. Tak ada satu orang pun yang berani nak sign. Sampai saya menangis, saya berzikir, saya minta berdoa. Dia punya ketua jabatan tu, dia yang sign, dia yang bagi kebenaran saya untuk keluar daripada daripada kampung saya, untuk saya bekerja keluar kampung saya. Maksud saya ke Tawau. Ke Bandar Tawau. Kenapa boleh polis tu memberikan surat kebenaran? Apakah dia tak takut kalau dia tulis surat tu nanti dia kena hukuman? Dia tak takut ke? Bagi-bagi surat sembarangan. Sebab di situ saya sudah maklumkan yang saya meletakkan anak saya di bawah jagaan kepada makcik saya. Sebab bila saya keluar daripada kampung tu, saya akan hantar dia ke rumah makcik saya. Tapi sekiranya saya bawa anak tu keluar daripada di kawasan bandar, itu atas tanggungjawab saya, risiko saya sendiri. Tapi saya sudah janji dengan di balai polis yang saya akan bertanggungjawab sepenuhnya pada anak-anak saya untuk menjaga keselamatan mereka. Alhamdulillah masa tu, Masya Allah Ustaz, saya kena pergi ke balai, buat tanda tangan, minta kebenaran dengan ketua jabatan. Kemudian pergi lagi di checkpoint, setiap checkpoint kan, tempat-tempat yang untuk kita mau untuk kita menembusi ke satu tempat tu, saya kena lagi ke sana berjumpa. Dan itu pun tak ada seorang pun berani buat, hanya ketua jabatan tu. Itu pun ketua jabatan dia memakan masa dia nak sign saya pun surat. Sampai bila dia bagi kebenarkan saya keluar daripada kampung saya tu, saya menangis dari esak-esak Ustaz, sampai saya memohon doa kepada orang yang telah membenarkan urusan saya, Ustaz. Dan selepas dari hari itu, kalau saya keluar, dipermudahkan je urusan saya. Keluar saja. Saya boleh dengan anak-anak saya. Yang lainnya patah balik, tidak dibenarkan. Subhanallah Ustaz. Betapa miracle Ustaz. Iya Ustaz bilang, Ustaz saya bilang, Ustaz banyak membantu saya Ustaz. Sama akhirat Ustaz, memang sama akhirat Ustaz, melimpah ruah Ustaz. Banyak Ustaz, sebab daripada Ustaz saya tahu tentang selawat. Adakah ibu pernah cerita dengan kisah-kisah ibu ni kepada jiran, kepada saudara, siapa saja di sana, di Malaysia? Ada. Saya share dengan video YouTube Ustaz ni dengan suami saya. Sampai suami saya cakap, jadi kau amalkan ni. Saya bilang, dengan dia ni lah saya belajar. Saya bilang tentang selawat. Saya bilang, dan saya share juga punya ni dengan adik-beradik saya. Dengan adik-beradik saya. Cuma ialah saya tak tahulah, mungkin orang amalkan ke ataupun tidak, itu dari mereka lah Ustaz. Tapi kalau kisah pribadi tadi, kisah yang tadi itu ada cerita sama mereka tak? Kisah ibu tadi. Apa Ustaz? Tentang kisah-kisah tadi tu yang ibu cerita ke saya tadi, cerita semasa COVID, kisah ada pertolongan macam-macam, itu ada cerita tak kepada adik-adik beradik? Cerita itu saya cerita. Tapi yang saya paling suka adik saya yang kedua, sampai dia cakap apa yang saya kongsikan, pengalaman saya tentang selawat, dia buat. Bila dia buat, dia dapat je Ustaz. Dia dapat. Iya Ustaz, dia dapat. Masa tu dia perlukan duit untuk beli susu anak. Saya cakap, semasa tu saya bilang, saya tak cukup duit. Masa tu saya cukup duit. Saya cakap sama dia, kau cuba selawat Jibril. Saya suruh dia amal, kau baca sebanyak-banyaknya dengan hati ikhlas. Saya cakap, kau buat ini. Saya cakap, bila dia buat, hari tu dia buat Ustaz, hari tu dia dapat duit Ustaz. Dari mana? Dia dapat duit dari mana? Dia dapat duit, tak silap saya, macam suami dia tiba-tiba bagi dia duit. Sedangkan masa tu suami dia pun tak ada duit. Lepas tu terus dia telefon saya, dia cakap, Kak, dia bilangnya, dengan berselawat, kau bagi aku berselawat, dia cakap, aku terus dapat duit. Terus dia beli susu untuk anak dia. Masya Allah.
Masya Allah. Betul. Sampai sekarang adik saya yang kedua ni memang dia amalkan tu selawat. Masya Allah. Saya cakap sepanjang perjalanan kau pergi kerja pun kau kena buat. Ya. Boleh tahu tak apa hari-hari siapa tadi ibu apa tadi dah lupa pula nama. Saya Cecilia. Ibu Ila lah, Ila. Ibu Ila sehari-hari apa berjualan kah? Apa berniaga kah? Apa kesibukan sehari-hari? Setiap hari saya sekarang Ustaz, saya kerja di Jabatan Kerajaan Ustaz. Oh. Di pendidikan. Mengajar. Sebagai di Malaysia sebagai pembantu makmal. Oh, macam tu. Ya. Jadi pembantu makmal sampai sore masih lanjut lagi kerja. Ini selepas ni. Masih kerja lagi sampai sore. Apa Ustaz? Masih selepas kita di video call ni masih ada kerja lagi. Masih. Masih ada lagi. Saya masuk mulai 7.30 hingga 4.30. Oh, macam tu. Masya Allah. Jadi anak-anak di rumah dah besar-besar, dah bisa lah ya. Anak-anak dah anak-anak dah besar, dah bisa sendiri. Okey. Yang bongsu pun umur 5 tahun. Dalam sehari apa namanya? Ibu berselawat berapa banyak? Ibu Ila, okey. Dalam sehari dulu saya boleh buat 100, 300, lepas tu 1,000, dan sekarang saya boleh dapat 10,000 Ustaz. Ya, kalau soal yang lain, kalau Munjia berapa, Ibrahim berapa, tak tentu. Kalau selawat Jibril saya selalu fokus 10,000 sebab saya sudah biasakan dari dulu lagi sudah. Selawat Munjiat saya selalu 200 atau 300. Okay. Masih lagi dalam belajar. Selawat Ibrahimiyah sama juga dalam 200-300. Masya Allah, luar biasa. Okey. Terima kasihlah sudah berbagi cerita. Mungkin ada sebentar lagi mau bekerja lagi. Ya. Cuma dan dalam saya berselawat Ustaz, hati saya semakin hari semakin orang cakap lagi dekat dengan Allah. Dulu kalau saya tak bertudung. Saya tidak bertudung. Saya tidak bertudung Ustaz. Saya cakap agama saya itu masih cetek. Masih cetek lagi Ustaz. Dah berapa lama bertudung ni? Bertudung dah berapa lama? Sejak bila? Sebenarnya saya ni bertudung dulu. Cuma ialah iman tu tak kuat, sekejap tudung pakai, sekejap tidak. Tapi saya konsisten pakai masa anak saya 4 tahun. Tahun berapa tu? 4 tahun. Tahun 2000? Tahun 2000, 12, 13, 14, 15. 2016. Jauh sebelum saya jauh sebelum nonton YouTube saya lah. Lebih dahulu bertudung baru jumpa dengan YouTube saya kan. Iya. Tapi itu pun saya bertudung yang orang bilang janji bertudung. Begitu, janji bertudung. Lepas tu ya Ustaz. Kadang-kadang kalau macam saya pergi ke tempat yang tak sempat, jadi saya pakai saja, saya cakap macam tu. Lepas tu bila saya banyak dengan Allah, berselawat, hati tenang, situ saya dah mula sudah perlahan sikit saya pakai tudung labu, dan saya sudah boleh pakai sarung tangan. Dulu saya memang tak pakai sarung tangan. Dia bertudung tapi saya tidak pakai sarung tangan Ustaz. Saya tidak pakai sarung kaki. Tapi sekarang saya sudah pakai sarung tangan, sarung kaki. Alhamdulillah lah. InsyaAllah mudah-mudahan istiqomah lah. Mudah-mudahan istiqomah hingga ke akhir hayat saya. Okey, terima kasih Bu Ila sudah memberikan waktunya untuk saya interview siang hari ini. Semoga berkah, semoga yang mendengarkan bisa terinspirasi dengan kisah-kisah Ibu Ila ya. Okey. Ya, insyaAllah. Dan terima kasih sekali Ustaz sebab daripada YouTube Ustaz, saya banyak pengalaman, saya banyak belajar tentang apa itu selawat, macam mana cara berselawat dan apa kelebihan selawat. Kan walaupun betul Ustaz, belum tentu kita berselawat hari ini kita terus dapat hasilnya. Kan? Tapi kita nak tahu Allah akan berikan pada hari-hari yang akan datang yang lebih terbaik. Di situ memang saya sangat bersyukur dan memang sangat ajaib lah saya rasa. Dan terima kasih banyak Ustaz.
Salam akhirat Ustaz mimpi ruah untuk ke syurga Ustaz. Iya, oke, amin, amin. Terima kasih banyak Ustaz. Terima kasih doanya. Oke, sampai jumpa lagi di lain waktu Ibu Ila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Oke teman-teman, tadi itulah perbincangan saya dengan Ibu Ila tentang keberkahan salawat ya. Teman-teman, buku ini, buku Salawatin aja, bisa teman-teman dapatkan langsung di WhatsApp dengan nomor 0812 771 62964, di WA dengan nomor 0812 771 62964. Teman-teman juga bisa membelinya dengan gratis ongkir dan bayar di tempat ya. Ada juga tasbihnya seperti ini. Ditunggu teman-teman ordernya. Sampai jumpa di lain kesempatan dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.